Televidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos un gran honor tin hunto cu nos un personahe cu ta drentando, of laat me pone asina, e ta, nan ta purba di drenta den bestuur di AVB den e cas aki. Nan, nan bin cu un novo mei, nan bin cuatro hoben cu ke postula nan mes pa candidato di AVB. Nos tin un di nan awe cu ta señor Jomar Boekhout, cu kende nos a bay combersa awe riba nan proyecto cu nan tin. Nos ta bay un time out cortico asina ki ora nos bin bek, nos ta combersando cu señor Jomar Boekhout. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku señor Jomar Bucau. Jomar, bon tardi. Bon tardi, Claret. Koe bai? Ay, tremendo, tremendo. Bo mes sa. Tende, hermano, by the way, lain bisa bo, mi a gusta e idea. E por zona revolucionario un caminda, pero e ta demostra cu tin caminda pa cana. Wak, bo tin un punto, promove y desaroya futbol pa un y tur aki na Aruba. Conta nos esaki. Kico lo bo ke logra? Na prome instante danki pa e oportunidad Claret. Si wak, nos ke promove y y atrobe tin e futbol central na Aruba, mirando cu tin hopi cosnan ta sucediendo rond den e mundo di futbol y bo ta wak nos tin un bond cu ta cu ta haci nan best atrobe. Nos no ta bisa cu tur cos ta malo y den, tin cosnan cu ta cana bon pero tin cosnan cu lo por worde mehora y por hiba e futbol riba un otro nivel. Mi ta imagina mi dos den mi si mi lesa bo parti di bo curriculum cu mi haya, abo ta un experto den finanzas, corecto? Corecto, si. Mi tin background eigenlijk den finanzas y y mirando cu mi ta mi ta trahando den un banco, mi experto ta parti finanza y hopi structura structura tambe. So traha proceduranan con pa mehora eigenlijk cierto cierto cosnan den un organisacion. Si, si, dus mi ta imagina mi ku bo ekspertisio ya parando afó pa nota kisa ku algun kos ku kisas lo por bai mihó. Korekto, wak atrobe nos komo grupo hendenan ta mira ku nos ke hijack por ta AVB òf cosa, nos ke bai manda ideanan. En kontrario, eigentlik nos ke yuda e organisatie, e organisashon ta riba un nivel mas halto, dus elev'é riba un nivel mas halto. Trobe nos ta bolbe bi, mi ta bolbe papia parti kinanan, mas strukturá bo bon ta, mas mihó bo klupnan mes ta bai funshoná. So nan por haña e informashon, trobe transparensia ta bin tur dos banda. Si si tur kos ta strukturá na e modo di mas efisiènt ku ta posibel, e e e klupnan por yega na e informashon, bo por ta open na e klupnan pa nan por risibí informashon korekto tambe. Wak, mi a haya mas malesado kinan den, mi ta papiando di bo awor kinan. Bo no ta un hòmber deskonosí den futbòl aki na Aruba. Konta nos di bo. Sí, no, mi persona mes no ta ègt deskonosí. M'a coach diferente klupnan na Aruba, un River Plate, Sporting, assistent coach di Caravel, ma ultimo mi ta mi a yuda United como technical coordinator, mi a yuda La Fama como assistant coach, mi a yuda seleccion U14 como assistent coach, mi a bay como team manager Honduras. Dus den mundo di futbol mi ta basta bekend. Mi sa den diferente areanan kiko ta come y bebe eigenlijk di futbol. Dus p'esey mi ta bisa tin caminda cu nos lo por mehora? Si, tin. Cu tin caminda cu cosnan ta canando bon? Si, tambe tin. Dus nos tin cu duna tur dos banda di medaya. Corecto. Asina mester ta tambe. Pa si bo keda transparente, bo mester pone realidad riba mesa. Awor, wak, bos ta cuatro, bos ta cuatro hende cu a postula boso mes pa candidato. Boso postula boso mes como un grupo di cuatro, pero cada un separadamente, toch? Correcto, wak, nos a postula como un grupo di cuatro, nos a haci presentacion den nos cuatro, ta duna un indicacion cu nos cuatro lo kier traha hunto den como un bestuurslid pa cu e futbol na Aruba. Pakico nos ta haci asina aki nan? Pasobra cada un di nos tin un specialiteit, dus cada un di nos ta tin nan parti fuerte na unda cu nos ta complementa otro den e parti aki nan. Dus bo tin bijvoorbeeld un Gilmar Cruz cu e ta hopi fuerte den parti bestuur. E tin añasnan caba cu ta den bestuur di un organisacion. Bo tin Devin de Veer cu ta bini un background di marketing. Tambe tin su parti finanzasnan cu tambe a tawata den un organisacion grandi cu por yuda y bo tin un beker cu ta un guy di media, dus e por trece informacion den manera mas miho cu ta posibel pa cu e federacion. Dus a base di esey eigenlijk nos a nos a structura e grupo, nos a sinta cu otro y mi por bisa tambe no ta tur biaha nos ta hari cu otro, tin biaha nos mes ta bisa ey Kòrda ku ta pa esaki nos ta hasiele i atrobe nos por ta open ku otro. Dus ora un tin krítika nos no ta tum'é personal pero nos ta nos ta bisa ey e krítikanan nos ta nos ta tum'ele pa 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 konstruktivo. Dus pa bai wak bèk reflehá bèk pakiko eigenlijk mi ta postulando mi mes òf pakiko eigenlijk mi ta den bestuur. Anto esei ta un parti hopi importante. Wak, Hipotéticamente nos ta papiando akinan. Nan escoge un di bosonan pa drenta bestuur. Zekermente cu otro tres nan ta bay traha hunto cu bo, cu esun cu worde escogi? Wak, nos a palabra hopi duidelijk cu e clubnan cu nos ke preferibel tur cuater drenta. Si tres drenta nos lo bay purbe, pero si dos lo worde escogi, nos ta hala atras anto laga e directiva cu t'ey presente sigui dirigi e futbol di Aruba. Wow. Esey ta locual cu nos a palabra como team. Tremendo. Televidente, laga nos bay time out cortico asina ki nos bin bek nos tin mas cu Jomar Boekhout, candidato di AVB. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku señor Jomar Boekhout, kende ta un di e kandidatonan, un di e kuatronan, laga nos yama nan grupo di kuatro, ku ta por, ku ta ofresiendo nan servisio pa den e bestuur di AVB. Wak Jomar, Bo sa, mi no sa kon statutonan di AVB ta tokante di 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 elekshon, si bo por drenta komo grupo òf bo tin ku drenta individual òf bo mester wòrdu presentá, mi no sa, konta mi. No, wak, souiso na e elekshon nos ta wòrdu presentá individual, esei esei ta bai wòrdu hasi asina, dus bo no por wòrdu votá komo un grupo, dus kada ken tin ku haña nan voto pa drenta, Na momento ku esei sosodé, e ora nan bo ta drenta ofishal. Dus tur kos ta dependé tambe kuantu tim tin presente. Bo mester tin e meerdere Voto pa asina ki nan bo por drenta. Pero kada un kandidato, dus kada un di nos kuatro, mester logra nan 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 votonan individual si pa bo por drenta den bestuur. Ok. Pero bo bisa mi awor, i si dos wòrdu eskohí, bo ta trèk terug? Sí, pasobra wak atrobe, dos wòrdu eskohí, bo no por hasi muchu kambio. Dikon nos ta bisa esei? Atrobe, bo tin un, bo tin un, bo tin un, un staf di shete hende i hopi club no ta kontento manera ku eigenlijk e dirigentenan ta bezig ta, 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 ta bezig ta, ja, kon nos ta bisa? Manehando, manehando futbòl. Ta bezig ta run e show, manehando eigenlijk na e momentonan aki. Dus ora bo ta dos, bo bai dos, bo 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 por tin bo vos, pero atrobe bo bo vos ta keda hopi limitá. Na momento bo ta tres òf kuatro, bo vos ta wòrdu skuchá hopi mas amplio i por trese kambionan hopi mas lihé tambe pa ku e federashon. Kon boso mester mira e situashon? Boso ta kere ku boso por drenta? Pa bo sa Claret, mi ta kere e nos a nos a hisa un nivel eigenlijk si bo wak e bon nos a hisa un nivel kon bo ta kampaña si bo ke pa mi yam'é asina kinanan pa bo drenta eigenlijk un bestuur di un federashon. Mi ta kere prome bia den historia tin tin hendenan yong hendenan yong E hendenan ku a presentá nan mes na un forma mas profeshonal ku ta posibel i i ta hopi transparente ku e klupnan. So na momento ku nos a presentá nos mes, nos a hasi tambe laga e e zala liber pa kualke pregunta ku un klup ta tin, ku nan por a puntra nos direktamente i tur e preguntanan awor a kontestá. Dus mi ta kere atrobe e forma ku nos a presentá mes kaba ta mustra ku nos ke bai den pa traha i i nos lo ta un hende ku ta kumpli ku lokual ku nos ta para p'e. Korekto, mi ta kere bo sa e novo mei, ma hayi asina great pasobra mi di caramba, e por pasa den otro federashonnan tambe pasobra ku di pasobra bo ta kita bo por kita un stigma di bisa un hende tin binti aña na kabes òf binti aña den un direktiva, no ta bon, no ta No ta sano pa e organisacion. Bo ta comprende? Y awor bo bin cu cuatro, ta, e ta idea nobo ta biniendo e ora ei y mester bai pa e siguiente nivel. Nos mester bai pa e siguiente nivel Correcto. mirando kico futbol ta exigiendo mundialmente. Correcto, correcto. Asina mes, Clarel. Pasobra cu wak, wak, a, FIFA ta hingando hopi placa den, den AVB. Nunca den historia AVB a haya tanto placa manera ta hayando ora aki. Bo sa, esei ta un parti ku tambe nos ta, ya, nos tin un tiki vraagteken riba dje. Den sentido ta ku ainda e e relato finansiero di 2021 no a wòrdu será, finalisá. Dus esei nos a bisa e klupnan tambe, wak, bo no sa ki daño tin òf kiko bo ta bai topa te ora bo drenta den. Dus mi por kampañá hopi kos, pero ta te ora bo drenta den bo sa presis kiko tin. Kon bo ta bai pake an, pero bo mester ta onesto ku e klupnan tambe, bisando nan esaki ta e situashon ku nos a haña i asina ki nan ta e mihó forma ku nos lo por kuminsá trata e situashon te ora e situashon mehorá. Pero atrobe, si bo wak e último dos añanan sigur transparensia, papia públikamente ku e klupnan, ta ta onesto ku e klupnan no ta ta tei, no ta ta tin. Ok, esei, esei ta un parti di, bon, laat mi pone esei, vision di esunnan encargá. Correcto. I e no mester asina. E no mester asina, correcto. Claro. Wow, wow, wow. Hermano, di corazon mi ke desea bos tur clase di éxito, pasobra cu um, loke bos ta haciendo akinan ta un novum den mundo di deporte aki na Aruba. Mi ta spera cu eh, si boso haya e oido di cual boso spera for di tur e miembronan di AVB, pa asina boso por demostra pakico boso kier pone boso mes como un grupo di cuater pa trata di mehora unda cu por ser mehora den nos mundo di futbol cu actualmente e tin e tin un desaroyo going on, asina bo tambe sa esey Jomar, pero kisas algun caminda Mester trek bij un tiki mas, mester hal bij un tiki mas, pero esei ta parti di bos, di bos tarea lo bira. Kon bo ta mir'é, komo último pregunta, kon bo ta mira e situashon? Bos ta logra, si òf no? Bon, bon pone asina, nos ta hopi positivo. Oké. I na final atrobe nos ta, nos ta bolbe bisa. E clubnan ta eligi nan directiva. Si inderdaad e clubnan kier un cambio, awe ta e momento, awe ta e dia pa bo bisa, nos ta scoge pa un cambio. Wow. Televidente, mas duidelijk, mas claro no canta un gallo. Cuatro maneranan cu a pone na mes di, cuatro, tin juffrouw den nan, tres manera tin juffrouw, cu pa traha pa futbol, e ta un novum den nos mundo di deporte. Pasobra mi no ta kere cu mami di tende den historia cu den cualkier directiva di cualkier federacion, di cualkier deporte, un team di cuatro, cinco, seis, ta bisa bo sa, nos ke bai traha hunto, nos ke bai wita, nos ke trece nos visionnan dilanti pa wita kico nos por drecha den e mundo akinan. Y den e caso akinan ta futbol. Jomar, masha masha danki. Hopi suerte, ruman. Y bo mes sa, keep it up. Bo sta haciendo un bon trabou.